Пу кӱн Асхыста политикаа хыйыхтатхан чонға турғызылған хумартхы тас алнынзар илееде кізі чыылысхан. Хайзы уян даа полза, Ис аалның чуртағҷызы Лидия Казагашева пеер килбеен пол полбаан. Репрессияа хаптырған улустың чуртазын ууҷа чахсы пілче. Пабазы Пётр Чанковты, тайызы Илья Ананьевичті 1937 чылда индір парыбысханнар. Паза олар айланмааннар. Ӱгретпеҷеңнер. Всякое ӱгренерге чарабас, ведь и всякое разное. А хайдағ-да мағат на пятёрка пиҷем ӱгретчең, я, мин мағат таа ӱгрензем, я, всякое ӱгренерге чарабас. А син, тидір, враг народа, ниме, палазызың. Нинҷе кізінің тыны ӱзӱлген, хазых халғаннары ырҷы палазы, ырҷының туған-чағыны полып, хайдағ кӧп сидікті кӧргеннер. Асхыстағы хумартхы таста ла тиктең пір улатхан 800 кізінің ады пазыл парған. Пу кӱн, 30 октябрьда, репрессияа хаптырған чонның туған-чағыннары, ол тустың ачығ тадиин пілген улус улуғларын сағысха киргеннер. Митингте Асхыс аймааның ӱлгӱлері ідӧк чииттер араласханнар. Іҷем чирінең мин парим, ікі хараамнаң чазахча. Ибде халған ӱс палам ил чобағны кӧрбезін. Галина Чипчигашеваның тай ағазы сӧбірезінзер пу сӧстернең халғанҷызын айланған. Ис аалның чуртағҷызы Борис Боргояков ол хорғыстығ тусты пос хараанаң кӧрген. 2 часха читкелік оолах іҷе-пабазы паза тӧрт харындазынаң хада Томск облазындағы тайға чирінзер ыстырған. Постарының аттарынаң ікі хаңалар, прай нимелер салып алтырлар, анда тӱсчезер. Анда ағылғанда пірдее постройка чоғыл, ағастарға утса, наңмырға ӱл полбасха, ниме, ана землянка хастырлар, аны чаап, анда хыстап алтырлар. Читігеннің ӱзеліг айланғабыс. Абам мині харындазым, а иҷем ӱс палазынаң анда чох парған. Пол парған нимені чох ит полбассың, че хазнабыстың тархынын полғаны ла пілзін. Амғы паза килер туста андағ хорғыстығ киректер паза полбазын. Ӧсчеткен тӧл амыр, чарых тигір алтында чуртазын.